Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah kisah seorang lelaki yang permata mimbarnya dari syurga jatuh ke bumi. Kita maklumi bahawa manusia adalah makhluk yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala untuk mengelola nikmat dunia yang sementara ini sebagai media untuk mencapai nikmat akhirat yang abadi. Namun kadang-kadang nikmat dunia yang diberikan Allah Subhanahu wa taala dapat mengurangi nikmat di akhirat kelak. Ungkapan ini mungkin senada dan seia dengan kisah yang akan kita ceritakan di season ini. Dihikayakan bahawa ada seorang yang soleh, kerjanya membuat perabotan rumah tangga dari tanah liat. Lalu suatu hari ia keluar untuk menjual barang-barang perabotan yang telah dia buat. Dalam perjalanan si pemuda ini, ia melihat seorang perempuan. Perempuan itu menyeru si lelaki yang soleh. Ia berkata, "Udkhul manzili hatta ashtari mink." Masuklah ke rumahku, maka aku akan membeli barang-barang jualanmu. Si lelaki yang soleh tanpa berfikir panjang, ia masuk ke rumah si wanita. Namun si wanita tiba-tiba menutup pintu rumahnya dan mengajak si lelaki untuk berbuat perbuatan keji atau berbuat zina. Dalam keadaan yang demikian, si pemuda berkata pada si perempuan, "Uridu ma'an atatahharu bih." Saya hendak ke air untuk bersuci dengannya. Setelah si pemuda bersuci, ia naik ke atap rumah si wanita dan meloncat ke bawah. Dalam ketika itu Allah memerintahkan seorang malaikat untuk memanggul orang soleh ini di atas sayapnya hingga sampai si lelaki yang soleh ini ke tanah dalam keadaan selamat. Lalu si lelaki yang soleh ini pulang ke isterinya dan menceritakan kejadian yang aneh yang terjadi padanya. Padahal mereka berdua dalam keadaan berpuasa. Si isteri berkata, "Natwi hadhihi lailah wa nuhyiha bis-shalah." Kita berkumpul malam ini untuk menghidupkan malam dengan melakukan salat sebagai wujud rasa syukur terhadap Allah Subhanahu wa taala yang telah menyelamatkan dirimu daripada maksiat. Namun kata si isteri, sungguh telah beradatlah para tetangga kita, mereka akan mengambil api dari tungku dapur kita. Jika mereka tidak melihat api, maka mereka menyangka bahawa kita sedang dalam kesempitan. Maka karena itu saya akan menyalakan api tungku dapur dulu. Tidak lama setelah isteri si lelaki yang soleh ini menyalakan api di tungku dapurnya, lalu tiba-tiba masuklah seorang nenek untuk mengambil api. Si nenek ini berkata pada si isteri si lelaki yang soleh, "Ya fulanah, adrikil khubzal ladzi fit tanur qabla ayyahtarika." Wahai wanita, lihatlah roti yang ada di tungku dapurmu sebelum roti itu hangus. Maka si wanita datang dan ia menemukan roti yang banyak di atas tungku dapurnya. Lalu kemudian suami isteri ini memakan roti. Setelah itu ia melakukan ibadat, melakukan salat sebagaimana yang telah direncanakan sebelumnya. Suami isteri ini berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah mencurahkan rezeki kepada mereka, rezeki dengan tanpa bekerja. Dalam keheningan doa yang diungkapkan oleh dua suami isteri ini, tiba-tiba jatuhlah sebuah permata kepada mereka berdua dari atap rumah. Maka keduanya merasa senang, riang dan gembira dengan kejadian itu. Namun malam telah larut, mereka berdua beristirahat. Dalam tidur isteri si lelaki yang soleh ini, si wanita ini bermimpi
ia melihat syurga dan mimbar-mimbar para orang yang soleh dengan kondisi yang sangat bagus. Namun ketika itu ia melihat mimbar suaminya yang bagus, tetapi telah hilang sebuah permata dari mimbarnya. Maka manakala si isteri terjaga dari mimpinya, ia menceritakan pada si suaminya. Maka suaminya mendoakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka suaminya mendoakan dan memerintahkan pada isterinya untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah mengembalikan permatanya yang telah diturunkan ke bumi. Fatarat fil hal, maka ketika itu terbanglah, hilanglah permata itu dalam seketika. Kadang-kala nikmat yang Allah berikan di alam dunia ini dapat mengurangi nikmat di akhirat kelak. Pun kadang-kala kehidupan kita sebagai seorang taat yang serba kekurangan material, kekurangan perekonomian, kadang-kala kejadian itu menjadi penunjang untuk mencapai nikmat di dalam akhirat, di dalam syurga di akhirat kelak, nikmat yang sempurna. Hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.